Da·alo chadamberangara maichiko re·ni gisiko manienga, drugs-edik ong·enga, chuedik ong·enga, mobile-edik ong·enga. Iarangba sildeng patrarango pate donenga. Saksa London-chi poraigipa an·ching A·chik a·songonin re·baahana. London-chi poraina skangde namen worship ka·ana. Isolko namen olakkiana. Ja·sku dipani walo changgittam gittam bi·ana. Jensalo BA pass ka·ani ja·mano degree-na biko London-chi poraina watatahana. London-chi poraina watatahaon bia jensalo sokbapilahana. Power on tisa komangaha. Da·o London-chi sokbapilahana. Datosoana, be·en gimik datosoana. Ina bia ma·gipa aganahana. Baba, aganahana. Baba, na·ara skango London-chi anga skangde dakpile worship ka·aba, dakpile olakkiaba, aro dakpile an·tangko nataba. Maina da·ora na·a rong·gija kamko ka·enga? Baba, na·ara olakkipilna man·jawama? Chingming giljachi man·jawama? Ine ma·gipa gra ia aganengana. Uade degree ra·na re·anga London-chi sokbao. Uno agana, "It's my life," ine aganana. Ian angni janggi, nang·chi mai nangpara, ine aganana. Diabolni mandeko aganana, da·ororode, aganana. Maina na·ara angni be·en aganataiputa. Tol·ataenaro. Da·ode ma, pante aganajokna, nang·chi mai bak nangpara, angni be·en, o jibo daken, ine aganana. Ganggi dakpile aganana. Ma·gipade da·nang ramram ong·ja, bagan bondok donpile, a·a bondok donpile, London-chi poraiatna watatjok, datosoe re·bajok, aro Isolkoba olakkijajok, namen lost and lost ong·aha. Apsan dake ia gopramo kae dongipaba mande namgipa ong·chimna, chanchiate nibo, Jisuko uigipa ong·chimna. Ripengrang, da·ororo chanchiate nibo, chadambe namnamgipa, pante silsilgipa, nomil silsilgipa manderang. Mobile-edik ong·jok, poraina man·jajok, chuedik ong·jok, drugs-edik ong·jok, sawa namatgen? Sa·ang papko ra·anggen, Gitel Jisu an·china gri. O chiring gamchata, su·srange bokatna, chiring gipinde gri, Gitel Jisu an·china gri. Praise the Lord. Jisuni an·chi mangmangsa su·srangna man·aignok. Na·a Jisuna re·babo, da·sal ching jonggipa aganenga. Anga galgiminchimna, anga ichamdamochimna, Jisu angko kolamaha, ine agana. Manderangni galchipako man·gipa gopramoniko, manderangni chonnika galchipako man·gipako, Jisu an·chingatana. Jisu an·chingatani ja·manode biaba man·gna, Jisu ming barachini, iana, usai, uko prom donggipa, ya, ya, ya. Songni manderang lengjokna. Namen lengjokna. Jisuko ra·chakjokode lengjok, salgi a·saknangana. Haleluya. Jakmarang dongana, praise the Lord. Jisuko ra·chakjokode ma·gipa bambol ganching ra·baijokna. Pagipa bambol ganching ra·baijokna. Na·songia romrom torom change Jisuko ra·chakbai, gulmal gondogol ong·engjok. Noktango tomtom jengjok. Ni, an petpetna a·bachengjokna. Unigimin barachini wapeming ga·sue Jisu ming re·angona. Jisu ming iarkiwa. Ayo, an·chingna dindang. Hai, songgimik mitingna. Songgimik rompajokna. Chanchiate nibo. Da·alo tom·giparang ong·nibo. Jisuko ra·chake ong·ode, Isolni de ong·ode, saobade nokmang noktang golmal ong·gen. Saobade jajrenggen. Saobade an·bangre musugen. Maina, ayo, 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 an·chingni mondolikode, chawangjok, changjok, revive-rang, revive-rang, revive-rang. Chanchie ka·tong, diabol agane, na·songni mandede an·chingni ra·angjok, ra·angjok, ra·babo, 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 ra·babo. Tol·an bilongana. Man tol·ani pagipana jokona. Unigimin, ia mandekoba, songni nokni man·gipa, man·gijagipa, galchipako man·gipa mandeko, andake gale donako, Jisu tariaha. Amen? Jisusa chroaha. Da·alo an·chingni jongadarang bang·a, ia somoini bako duko ga·akenggiparangko jokatna gitade, Gitel Jisu Kristo mangmangsan re·baaha. Uan angni gimin re·baaha. Uan angni gimin re·baaha. Kristo Jisu da·aloba nang·ko nienga. Na·a ja·man chakkuja. Unigimin Chadamberangko mai aganna. Tattoo su·ate namaba. Iade block and design ine aganna. Diabolde, namama ine agana. Ripeng sakgittamko anga mijao drain-o indake sale donako nikaha. Walo anga gilja ka·na re·angachim. Uno drain-o indake sale donaha. Attamsa gilja ka·na re·angode iamangkora mobile niako nikengachim. Attamsa ong·ode nikengako nikengachim. Attamsagipade uamangko sakgittamko indake sale donakosa nikaha. Ong·gonimang anga niaha. Niangemang iangaba maiko daken. Iamangni janggi tangani dongjajok ine ma·siaha. Ua namnamgipa manderang college re·giparangsa, student-rangsa. Chanchiate nibo. Da·alo diabol an·tangni manderangko nokolatenga indake chadamberangko. Uni gimin indakgipa biaponiko sildeng pata gita chachongenga. Uamangko ja·kintike dongenga. Uamang lengna man·jaenga. Chisakna man·jaenga. Uko an·ching da·alo bikotbana namenga. Bikotbana nangenga. Uni giminsa Luk odhai 4 pod 12-o, pod 18-china an·ching jonggipa adarang poraiatenga. Rima man·giparangko, jata man·giparangko, kaa man·giparangko, jakgitel ong·china, jakgitel ong·china, nang·ko tonongahana. Hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord. Uni giminsa an·chingba ia somoini bako, da·alo an·chingni area-rango, da·alo ia biaprango, bebe ra·ani uamang rakna, kimkim ong·e chadengna, Jisuna re·bana, Isolko aganprakna re·baha. Aganprakna re·bara, nama katta na·simangna. Hey, aganprakna re·bara, nama katta na·simangna. Knabo jujung, ia nama katta. Knabo nono, ia nama katta. Kattarang Jisuni, kattarang Jisuni. Hallelujah. Praise the Lord. Kattarang Jisuni kosa aganna nanggen. Bebe ra·ra knaoni ong·ana. Knaonisa Isolni kattate ben·pilna a·bachengna. Uni gimin da·alo angba ia rake rake aganani gimin disturb ka·enga. Mamung je da·o namar rongayan. Uni giminsa, an·ching ia somoini bako name bilakna nangengaha. Amen. Uni gimin kattarangko an·ching aganprakna nanggen. Uni giminsa Isaia 55-ko an·ching nina. Isaia 55 pod 6-ko an·ching poraina. Jopako man·a mitingon na·simang uko ambo. Uni sepango dongpation na·simang uo bi·bo ine agana. Ekanggipa an·tangni re·aniko aro kakketgijagipa mande an·tangni chanchianirangko watgalchina ine aganenga. Jopako man·a mitingo, do·kongsio program ong·mitingo ine aganenga. Uni gimin ia do·kongsio program ong·atanide angnan ong·enga, nangnan ong·enga. Isolnan re·baenga. Amen. Uni gimin Jopako man·a mitingon an·chingara uko ambona. Aro uni sepangengmitingon na·a unona re·babona. Ekanggipa an·tangni re·aoni pilbachina ine agana. Amen. Da·alo bang·a chadamberang Isol gri, Jisu gri dongenga. Uandakgipa manderangko rimbana. Uandakgiparangko Isolni kattako agana. Na·a da·alo chakatjaoma? Aro na·a Jisuna re·bajaoma? Gitel Jisu Kristoko chatote nijaoma? Isolni namaniko na·a uijaoma? Maina salgini songnoko namen an·seng uiani, kusi ong·beani biaprang bang·a. Amen. Uni gimin an·ching ia somoini bako Isolde agana. Johan odhai 14, pod 1-oni pod 3-ona poraigenchimode nikna man·gen. Ong·jaode anga na·simangna agangenchim. Apani noko dongani biap bang·a. Anga na·simangna biapko tarisona salgiona re·angenga. Aro re·angenbana re·bapile anga jeo donga, na·simangba unon dongna man·gen ine agana. Dakparang dongana. Praise the Lord. Uni gimin Gitel Jisu Kristode an·chingna biapko tarisona salgini songnokona re·angaha. Uni gimin ua biapko da·alo an·ching nikatenga, gisikchi nikatenga. Uni gimin ua salgini singhasonni mikkango an·chingba Isol baksa jringjrotni jringjrotna dongna nangkoba tariaha. Unigimin aro aganangkuenga botko, angan rama, bibi, janggi, anga taritode darangba Pagipaona re·na gita amja, ine agana. Amen. Jisusa ramana, ia rama. Jisusa janggina. Aro Jisusa an·chingko rimanggenna. Jisu Kristo jensalo Golgota a·briona an·tangni chisolko ripiangaha. Aro ripiange bia an·tangni dakkapako on·aha. Unoni an·chingna ramako daksoahana. Ia ramako daksoani ja·mano, bia sal gittamni ja·mano, salgini song nokchi re·angenmana, an·chingna biapko daksoahana. Daksoenmana, da·o re·bapilna man·ana. Aro re·bapile an·tangona rimdoangrongna. Anga jeo donga, na·simangba unon dongna man·gen, ine agana. Amen. Unigimin, ka·sara ripengrang, ia somoini bako je biapoba na·a dongbo, nang·ni janggi tanganiko na·a changsaba Kristo Jisuko, angni gita jokatgipa Jisu ine ra·chakkujaode, na·a attamni bako. Cholko man·gen. Aro dingtangmancha cholko on·enga. Amang.